abakai lale suware shubali na Ethiopia ina ma station Ghana badla India Jomi hofni ma barka ma Faranshiya kaifal umurun duniya be Arabiya Hausawa sun kace ka tashi lafiya ban gida lakta hofni ma Eliya Sani waziri yola sani waziri ma balwa bantinam ta fashi mamma abakai uwar ce obe in joda jam in kauta kore men gam ya holle so men kai fal hal monin mi hofni mawbe men abakai uwar ce owe in joda jam lakdo in kauta kore men gam ya holle so men lakdo bismillah rabbana Allah mardo duniya bismillah rabbana Allah mardo Eliya bismillah rabbana takdo lakdo dar duniya ake mulmi me matangam tarata duniya to tarata duniya nan stalakdo Eliya gambar kaman abakai mo tarati duniya Allah am awalla modibbo mo wallihim emen Allah am awja mallum jo mo wallihim emen sam mallum jo sheku men Alhaji mamman abakai lami do hofni ma Alhaji mamman abakai maci do hofni ma Alhaji mamman abakai mer mi hofni ma President hofni ma Alhaji mamman abakai abure burambe mi hofni mer amin lakdo abakai uwarti owi in joda jam lakdo in kauta hore men gam ya holle so men lakdo uwar ce obe in joda jam in kauta kore men gam ya holle so men kai fal hal monin mi hofni mawbe men istami'u ayyuhal ikwani nasihatun minni fid dini azkurukum ayatal qur'ani ma za qala Allahu rabbi mamma abakai fi ikwani sadiqun fi lakdo ikwani man kana yuminu billahi balli yaqul khayra kulli sahihi mamma abakai sadiqun fi lakdo abakai uwarti owi in joda jam lakdo in kauta hore men gam ya holle so men lakdo kaifal hal monin mi hofni mawbe men mo wala nana arabre angle mi me mata emi walwanno himɓe fuɓe famata to a fami am a hosanga ndi huwata let me tell you himɓe lakdo lesdi Cameroon if you love your mare so much lakdo Cameroon you will never have fever lakdo Cameroon the separation of powers lakdo Cameroon every work to be simple in lakdo Cameroon but him love him special lakdo Cameroon for the life to be simple in lakdo Cameroon good man has special thinking lakdo Cameroon follow him forward to riches lakdo Cameroon he is so special and actan ha Cameroon philosopher more than reactan in Cameroon love him for the build of new lakdo Cameroon abakai uwarti owi in joda jam lakdo in kauta hore men gam ya holle so men lakdo kaifal hal monin mi hofni mawbe men dogobe dogga hikka mamma abakai warti dogobe dogga hikka mamman abakai warti dogobe dogga kai dogobe dogga hikka mamma abakai warti dogobe dogga hikka mamman abakai warti dogobe dogga hikka mer lakdo amin warti der lakdo dogobe dogga hikka mer lakdo amin warti der lakdo dogobe dogga yeye na Stefan Dunyuke dogobe dogga na Stefan Dunyuke dogobe dogga kai dogobe dogga hikka mamma abakai warti dogobe dogga na Stefan Dunyuke mamma abakai warti hikka yimɓe wali lakdo giɗaɓe mer wurje ware pellel endimba dogobe dogga hikka mamman abakai warti mamma abakai warti hikka yimɓe wali lakdo
artiɓe lesdi men allah junnu balɗe mawɓe ka tugiɗaɓe men a jaɓɓama a jaɓɓama a jaɓɓama mamman shugaban waka arɗo lagdo barkama be halidu abba danda laddo barkama nden mi jaɓɓi shu'aibu nden mi jaɓɓi ibrahim be alhaji umaru be abbakar abdullahi roɓe fere mbiya worɓe hamɓe fuu mi jaɓɓiɓe hatay madam dama be madam tambiya hatay silbijiron Allah ya funenne Allah ya funenne president RDPS kai umarci owi in jawda jam lagdo en kamta hore men dam yahol yeso men lagdo kai fal hal monin mi hofni mawɓe men himɓe fere mawɓe ɓe wi mi hofna mon ma'ana himɓe warti ɗo yahu a hofna ɓe a bani fu hofni mon aba kaka hofni mon alhaji musa liman arɗo canga o hofni mon arɗo garba hofni mon arɗo mbuyi hofni mon arɗo abasi hofni mon be lawan kabiru men suprofe lagdo hofni mon alhaji mustapha saljafo be sarkin hausawa lagdo mawɓe hofni mon kai umarci owi in jawda jam lagdo en kamta hore men dam yahol yeso men lagdo kai fal hal monin mi hofni mawɓe men hami lorto ɓawo seɗɗa mi hofna saro ma allah hokkumon muñel waɗa hayru sare mon to hajiya falmata mi hofni be ɓiɓɓe ma dada maryam abakai mi hofni maryama be ballaɓi abakai an fu mi hofni ma to hatay mama hammal an fu mi hofni ma kai umarci owi in jawda jam lagdo en kamta hore men dam yahol yeso men lagdo kai fal hal monin mi hofni mawɓe men mamma abakai o warti o be en joɗa jam Lagdo. en kauta hore men gam yahol yeso men lagdo kai fal hal monin mi hofni mawɓe men kai umarci owi in jawda jam lagdo en kamta hore men dam yahol yeso men lagdo kai fal hal monin mi hofni mawɓe men kai umarci owi in jawda jam Lagdo. en kamta hore men dam yahol yeso men lagdo kai fal hal monin mi hofni mawɓe men